Historianan kòrtiku na papiamentu, E sekreto di Moonlight Office. Tom ta traha den un kompania grandi ku yama Moonlight Office. E ta un wardadó di seguridat. E ta traha anochi, di dies or di anochi pa seis or di mainta. Tur otro hende ta bai kas ora sinku or di atardi bati. E edifisio ta hopi trankil anochi. Tom ta kontrolá e portanan, e lusnan i e kámaranan. Despues e ta sinta bebe kòfi i e ta skucha muzik. Pero un anochi algu straño a pasa. Tabata dos or di mardugá i el a mira e lus sendé den e sala di reunion. Pero niun hende tabat'ei. El a paga e lus i despues el a kana bai. Dies minüt despues e lus a sende atrobe. E ora ei el a bai kontrolá e kámara di seguridat. Den e video e ta mira un dama ku un shimis pretu. E tabata sintá riba un stul. Pero, Tom konosé tur e trahadónan, e dama aki no tabata traha einan. E ta kore bai den e kamber i e ta hañ'é bashí. E siguiente mainta Tom a puntra e señora di limpiesa si e sa algu tokante e dama ku el a wak ayer anochi. El a bisa, Aan, bo tambe a mir'é? Nan ta bisa ku un manager a disparsé akinan binti aña pasá. Awor tur anochi Tom ta kana un tiki mas lié ora e pasa e sala di reunion i e no ta durf di wak paden mas. Follow for more stories in Papiamentu.